Adik kandung tumpuan kasih usah turutkan karinyu hati indah batiba salah coba jalan bapisah nan adik tampung kok tak jadi silang sangketo samu dicari ujung pangkanya tapi de adi barang kanjo bak canda buru indah kan elok lain kok abi untung cari tak jadi anak nan usah sio-sio kan carilah jodoh urang nan lain pabujuk tangi anak nan tinggal pabujuk tangi anak nan tinggal wujud tasuo di bode adi kok nan hilang ado pangganti malang tasuo di bode anak bapak tiri ke orang lain abi untuk cara tak jadi anak dan usaha sio-sio kan carilah jodoh urang nan lain pabujuk tangi anak nan tinggal pabujuk tangi anak nan tinggal wujud tasuo di bode adi kok nang hilang ada pangganti malang tasuo di bode anak bapak tiri ke orang lain